ti le pakhatnak siangpahrang pathum mifim pathum an ti cu mu. Le mifim pathum ti hi Bible ah um lo le oh si ka chim duhmi cu pathum theng kha um lo le the wise men ti bak si i pazei za dah an si ti kha fiang lo nain an laksawng kha phun thum a si caah mifim pathum ti an ti le cun kan van theih dingmi cu hi hi siangpahrang ti si hoi cu mu. Bible an siangpahrang ti si lo nain kha kan ni ni chuah lei siangpahrang pa thum nih khual kan tlawng ti pawl hna kha Christmas hla kan rak sak kha mu. Mirang zong nih khan a hlan rak tuah cu le hihi pakhatnak ah hi mifim pathum hi siangpahrang an si tiah a ruat mi an um. Hi hi mifim pathum hi le cucu zei ruangah dah siangpahrang an si ti an ruah tiah cun kumzabi pathumnak kumzabu pathumnak le palinak tiang ah hin hi mifim pathum hna hi siangpahrang an si tiah an ruah ko. Le cucu an rak ruah hna i an ruah khawhnak a sullam hi zeidah si tiah cun Biakam Hlun cauk cu an lakmi si. Le Biakam Hlun cauk ah Jesuh chuahnak ding kong kha tam tuk a chim caah khan Isaiah nih rak chimmi Isaiah sawmruknak Isaiah dal sawmruknak caang thumnak te kha van rel lai. Mah kha chirhchan khan an rak lakmi si pakhatnak kha van rel lai i miphun tampi nih na ceunak cu an fuh lai i na ni thar a chuakmi cu siangpahrang nih an fuh lai timi a um. Isaiah dal 60 caang thumnak ah a mirang holh in ka van rel lai, a fiang deuh lai tiah ka ruah. A mirang holh in The Gentiles shall come to your light and king to the brightness of your king ti bak si NKJV ah khan. Le Gentile hna tampi nih an na ceunak cu an fuh lai i kha le siangpahrang tampi hna nih na ceunak cu an fuh lai tiah a ti caah khan mah kha arfi ceu a hung fuhtu kha siangpahrang an si tiah Isaiah dal 60 caang thumnak kha pakhat ah an lakmi si. Cun Salm dal Salm fung 72nak caang hra ka rel lai. Kan Lai holh te ah khan tihin a ṭial. Kan Lai Bible ah khan saping ram siangpahrang kha saping ram siangpahrang le tikulh ram siangpahrang hna nih khan a ti. Laksawng an rak put lai. Arabia ram siangpahrang le Ethiopia ram siangpahrang hna nih khan laksawng an rak ṭhenh lai tiah Salm 72 caang hranak a um. Le mah kha saping ram timi te kha mirang holh in KJV in ka van rel lai mu. The kings of Tarshish and the islands shall bring present. The king of Sheba and Sheba shall offer gift ti si. Le Mirang Bible ah khan saping ram te van ṭialmi te kha kan Lai Bible i saping ram te ṭialmi kha kan Mirang Bible ah khan Tarsis ti si. Cun Seba le kha Israel lei in tikulh siangpahrang hna nih laksawng an pek lai tiah Salm ah a rak ṭialmi a um caah mah hi chirhchan hin mifim pathum hna timi hi siangpahrang bak an si tiah a zummi an um. Le hihi ni chaklei thlanglei kan ti lai cu zumh ni ngai khat lo. Le atang atang ka van chim te lai i Bible ca chung i a ummi tu kha kan nih nih kan zumh cem dingmi si seh law le cuti a si ahcun cucu siangpahrang an si ti kha kumzabu pathumnak le palinak lawng si lo medieval caan zong ah khan an rak zumh rih i zeitindah an ti ti ahcun lekha siangpahrang an si ti an zummi hna nih khan siangpahrang paohpaoh hi an i ton tikah hin laksawng kenh si. Ka fiang khawhnak hnga ding caah Seba siangpahrang nu nih Solomon a va ton tik zongah laksawng pek si. Le siangpahrang an i ton tikah hin laksawng loin i ton phung bak si lo. Le cucaah cun tahchunhnak ah siangpahrang le siangpahrang an i ton tikah hin an va tonmi pa siangpahrang sinak a langhtertu laksawng a um. Cun a pakhatnak ummi cu pakhatnak um ṭhan rihmi cu a hong tongtu nih an neihmi lak i a ṭha bikmi laksawng a um ve hoi. Tahchunhnak ah Aung San Suu Kyi Hakha rat ahcun Lai Lai thil kan hrukter ko cu. Amah lei sinak si loin kanmah lei nih kan neihmi. Cun kan fianter dingmi cu Joseph kha Egypt ram ah um le a unau hna nih khan an va ton tikah an timi cu ka pa khika ram an siangpahrang uktu nih a kan dawt tuk le an ti le phaisa zong an kan la lo ti an chim tikah khan zei an ti tiah cun a pa nih cuti si ahcun va kal ṭhan u nan kal ṭhan tikah kanmah kan ram i a chuakmi lakah a ṭha bikmi an ram chuak mu kan ram chuak thingthei a cingmi lo thlomi si caah a ṭha bikmi misur car i phur u a ti le kha kha bantuk an siangpahrang va ton tikah cun an ram chung chuak a ṭha bik a si lo si le an va tonmi pa sinak a langhtertu laksawng an i phurh tawn le hihi an min tiang in tuanbia nih a ṭial le an min zong hi an pekmi ai khat cio lo caah tawi tein ka van chim lai i pakhatnak ah a min hi mature ti an ti i mah hihi a upa cem si tiah an ruah i le sampar pa a si i mah hi an upa cem pa hi a ram hi Persia siangpahrang a si tiah an ruah. Bible ca si lo mu tik chim bantukin Persia siangpahrang a si tiah an ruah i cun pakhat hi Cosper Casper ti an ti min hi tuanbia an ṭialnak ah cun anih hi rual u deuh a si i cauk pakhat a ṭial ding ah cun India siangpahrang a si tiah ruah a ṭial ding ah mu le cucun pakhatnak hi Belthazar ti si i Belthazar timi hi tlangval a si i minak a si i Arabia Arabia siangpahrang asilole Ethiopia siangpahrang a si tiah a ruatmi an um. Le siangpahrang an si ko tiah a ruatmi hna nih mah kha an ṭialmi si pakhatnak. Pahnihnak kha le siangpahrang an si maw si lo tiah cun an si lo ti hi a fiang. Le siangpahrang an si, an si lo an si lonak kong ka van chim lai i zei ruangah dah siangpahrang si dawh an si lo tiah cun kha kan Bible ca bak nih a record ning ah cun arfi zoh thiam mifim hna ti si ko caah khan le asinain a hong fiang ngaimi cu zeidah an si tiah cun misa sawh cu an si hrimhrim lo ti kha cu a fiang. Misa sawhnak cung cuang mifim na van ka chimmi kha zei ruangah dah mifim an ti hna hong timi kha ti le Jesuh an va ton hlan ah maw an ton hnu ah maw timi kha van chim lai i le mah cu ahcun Mathai dal hnih caang 12 hrawnghrang khan a kan van zoh ṭhan lai i le mah hihi atu i ka van chimmi kha siangpahrang a si ti a ruatmi hna nih khan ram dangdang cio ah an ruah hna cu mu. Asinain Baibal ca kha ṭha tein rel hmanh ram khat minung an si kha a fiang. Le ka van chim lai zei an ti tiah cun Jesuh an va biak hnu ah khan mirang ka van rel lai. Mathai dal hnih cang 12 ah khan mu. They departed for their own country a ti. Jesuh an biak hnu ah khan an chuak i their own country ah khan an kir a ti cu mu. Kha an kir i country a ṭialmi kha singular a si. Ram dangdang an si ahcun countries kha plural a hman hau cu. Atu khan anmah ram ah an kir a ti ahcun kha pathum kha ram khat i a rami an si ko ti kha a fiang. Oh kha le si ahcun ram dangdang siangpahrang cu an si lo ti cu hong fiang cu mu. Le si ahcun zei mifim dah an si kha wise men an ti ahcun zei ruangah an fim timi te kha va chim lai i le pakhatnak ah mah kha kha mifim timi hna kha a Greek holh ah khan maki ti si. Greek holh ah khan mu maki ti an si le hi maki timi pawl hi khoika dah an um tiah cun Persia ram i tlangbawi pawl an si. Maki timi hi mu le Persian ram i tlangbawi a ṭuan i cunglei arfi pawl zoh in a fim ngaimi a ra lai dingmi kong a thei khomi an si. Le hi pawl hi ka van fian khawh nakhnga ding caah Biakam Thar caṭialtu nih hin Biakam Hlun ta an lak lengmang mi si caah ka van chim lai kha. Maki ti an si. Mah hi zei biaknak dah an si ti ahcun Zoroastrianism an ti le mu. Zoroastrianism a biami an si i anmah Persia biaknak ah hin a lian ngan ngaimi si le Zoroastrianism a biami hna an si caah arfi zoh in cunglei arfi zoh in a ra lai dingmi kong thil a thei khotu an si. Le Persia hin an tam ngai i Zoroastrianism timi ah hin le mah cu ahcun Persian ram hi anmah chan lio ah hin khoika dah um ti ahcun Parthian Empire tangah ummi si. Le mah cu ahcun mah biaknak a hmutu Zoroastrians an timi nih cun ti Pathian lianngan hi Athoras Mazda timi le a tawn ka van chim lai. Pathian ṭha timi le Pathian chia timi hi tahchunhnak ah tu Pathian le Satan kan ti bantuk hin mu kha anmah Zoroastrianism biaknak ah khan an um ve ti si. Le annih pawl hi Pathian ṭha a biami an si. Le an cawnpiak hna paoh ah hin cunglei fimnak vialte hin an cawnpiak hna tikah tahchunhnak ah Satan hnu zul lo ding kan Khrihfa nih kan cawnpiak bantuk hin Pathian ṭha mi zul dingin fimnak Pathian tiah a rak i cawnpiaktu hna lakah khan tlangbawi an si ti si i tawinak kan chim lai. Mah cu ahcun van chim ka duhmi cu Maki timi hna kha hi rak ṭihzah ngaimi upat ngaimi an si tikah khoika dah an i thawk tiah cun number 22 le 24 tan lakmi si ma hi. Number ka van timi cu Moses cauk panga kha mu. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy i number ah khan zeidah kan hmuh tiah cun Balaam kan hmuh kha. Mah kha Balaam biaknak a biami pawl kha an si. Mah hihi kha Balaam cithlah pawl kha an si ee an ti. Pehtlaihnak an nei mu. Le si ahcun Balaam cu hodah si ti kan van zoh lai kha. Balaam cu zoh ahodah a si ti ahcun ti. Le anmah kha biaknak a biami a si i a ra lai dingmi kong hngalh khawhnak a neimi a si i cucu Israel mi hna chiatserh dingah chawva an rak lemmi si kha mu. Israel mi Pathian thimmi hna miphun chiatserh dingah Balaam kha an rak lem. Asinain Pathian nih langhnak a hmuh i fimnak a hmuhter tikah Israel mi kha chiatserh lehlam loin Israel mi thluachuah pek hna kha. Le mah hi Balaam zong hi mifim taktak a si i cunglei arfi zoh thiam in a ra lai dingmi kong zong a hngal khotu a si tikah le cu nih cun Pathian nih Balaam kha a hngalhter tikah Israel mi kha chiatserh lehlam loin thluachuah a pek tikah Balaam nih a ra dingmi kong Pathian nih a hngalhtermi Israel mi hna Pathian nih Balaam a chimtermi um. Le cu te cu an lakmi si kha ka van rel lai. Balaam, oh, sorry, number 24 17 nak na hmuh lai. Ka zoh duhmi hna caah mu. Le Amira holh tawi thei ka van rel lai. 22 in 24 tiang khan um caah I see him but not know. I behold him but not know. A star shall come out of Jacob kha Pathian zumtu si lo hi mu. Balaam Balaam zum lo tu atu i hi mifim hna phun bia mi pa nih dawh Israel mi siangpahrang chuahnak ding kong Pathian nih a hmuhter tikah chiatserh lehlam loin thlaw a chuah ah khan hi bia hi a chim cu. Le a chimmi cu zei si tiah cun kha kha le a star shall come out of Jacob, a scepter shall rise out of Jacob. Jacob tefa chungin arfi a chuak lai a ti cu. Arfi a chuak lai i a ti caah khan hi arfi hi atu na van ka halmi kha ka komh dih lai caah khan caan tawite chungah hi arfi hi Balaam nih a rak chim chungmi Israel mi hna siangpahrang hmuhsaktu Jacob tefa chungin a chuak dingmi kha Balaam nih a rak chimmi si. Mah kha a rak chimmi tlinnak a si ti an ruah ma hi mu arfi hi. Le a si ahcun hi mifim hna nih hin zeidah an theih? Balaam te pawl chan in cunglei arfi kong a rak cawng pengmi an si caah Jesuh an va ton caah mifim an si lo. Jesuh cu a hlanpi in Balaam te chan an nih biaknak le hrinsor pawl kha lenglei fimnak arfi zohnak in fimnak a neimi an si cang timi te kha pakhatnak ka van chim lai i kha si ahcun mifim hna an laksawng le mifim hna an laksawng hi zeidah si tiah cun sui kan theih i sui nih hin siangpahrang sinak a langhter ti an ti tawinak a chim lai i sui cu siangpahrang hna i pek tawnmi laksawng a si caah an van kenmi sui nih hin Jesuh siangpahrang a sinak kha langhter ko tiah an ruah tawn. Cun mura mura le frankincense zihmui le mura pawl hi thingthling in tuahmi si. Thingthling in tuahmi zihmui a si i hi thingthling in tuahmi zihmui hi Pathian biaknak kan tuah tikah raithawinak caah hmui dai kan ti lai cu ti. Biakṭheng cungah khangh tawnmi zihmui a si i hi nih hin Jesuh Khrih cu Pathian sinah rimhmui sual ngaihthiamnak ding caah Pathian sinah khangh a si lainak kong a langhternak a si tiah a ruat min tampi. Cun pakhat rih cu zei a si tiah cun thingthling ṭhiamṭhiam a si tikah khan frankincense zihmui te hna kha miruak thingthling ṭhiam a si chiti a tuahmi a si i mi an thih tikah an ruak thu kho lo dingin thuhmi a si caah Jesuh hi thihnak tei a thawh ṭhannak ding kong ti te pawl hna langhtertu a si tiah an ruah i kha le zeidang kong kha tampi in ka chim lai lo i kan i palh tawnmi pawl tu kha ka van chim ta lai i Laimi cun khuachak lei pawl nih hin mifim pawl kha 12 an si an ti. Pathum si loin mu. 12 an si ti an zum i 12 a si tiah a zummi nih hin kha hla zong ah na theih lai i The 12 Day of Christmas timi hla an sak tawn kha mu. The 12 Day of Christmas timi kha mifim hna hi 12 an si i atu na van chimmi te ah khan Persian ram in an rat tikah hin an ti meng thong khat le ti a hla cu an ratnak ram le Jerusalem hi mu le ni 12 an rau ti an ruah le ni 12 an rau ti an ruah i cucun siang mifim hi 12 an si ti an ruah caah The 12 Day of Christmas timi hla zong cun rak phuah cu mu le kha cucu tiang siseh law le atu i kan van zoh cem dingmi cu thawngṭha chimtu nih kan i palh lengmang mi hi atu biahalnak zong an van ti lengmang mi hi arfi nih a hruai hna lo cu. Mah hihi arfi nih hruai hna phun khin kan chim le tu thawngṭha chim ngai te hmanh a hmaan lomi Christmas thawngṭha tam taktak kan ngeih hoi te lai. Lam an tlau maw tlau lo kan zoh lai. Kha a si ahcun lam an tlau maw? Kha arfi zoh in anmah ruahnak in an kal maw? Micheu nih lam an tlau le arfi hruainak zoh loin lam an tlau le Pharaoh inn ah an va lut ti te hna cu khi mi nih an chim sawsawhmi pawl kha Baibal le Baibal lo kha kan tlaih thiam tawn lo caah lam an tlau le tlau lo kan zoh lai. Mathai dal hnihnak kan zoh lai. Kha Mathai dal hnihnak lawng kha um ko ca mu. Mathai dal hnihnak te kan zoh lai i hi mifim hna hi lam cu lam cu te an tlau taktak maw? Arfi hruainak cu maw an zoh lo? Anmah ruahnak in maw an kal ti te hna hi Baibal ah a si lomi kan tu kan chim caah hin amah belte cu Baibal kha cang khat hnu cang khat a content kan zoh tawn lo ca khan mu kha ka van rel lai. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. A chuah tlawmpal ah khan a chuah tlawmpal ah cun arfi zohthiam hna kha nichuahlei in Jerusalem ah khan an ra i ha nichuahlei in Jerusalem an kal ah hin arfi an zoh lo. Arfi nih a hruai hna lo ti kan theih dingmi si. A tang ka peh lai. Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah atu hi kan ra. Arfi kha khoika dah an hmuh? An ram ah khan si. Nichuahnak ram ah khan. Kha arfi a kalmi zulh in Jerusalem an panh lo cu. A arfi tu kha anmah ram ah an hmuh. Cu arfi cu an cawn tikah Jerusalem ah Judah siangpahrang a chuak ti kha anmah ram i an hmuhmi arfi nih khan an hngalh caah arfi zoh in an kal lo. Ha arfi nih khan Jerusalem ah Judah siangpahrang a chuak ti a hngalhter hna caah arfi zoh si loin cu siangpahrang biak awkah cun an va kalmi si. Amirang Bible kan rel zong a ṭha a fiang ko lai kha. Le arfi an hmuhmi kha zeidah si tiah cu atu ka chimmi kha arfi nih a hruai hna si lo cu. An va kal tikah khoika dah Judah siangpahrang a chuakmi cu a um. Khuachak lei nichuak lei ah a arfi cu kan hmuh an ti. Arfi an hmuhmi kha nichuah lei ah a si. Mah kha arfi nih khan Jerusalem ah a hruai hrimhrim hna lo ee ti kha si. Khan a si ahcun ti kha a arfi cu kan hmuh an ti. Arfi nih a hruai hna nak a um lo. An pialnak zong a um lo. Herod sinah direct in an kalnak zong a um lo. Kanmah nih kan cawm chami mi nih an chimmi kha Bible si le si lo kan tuak lo caah khan arfi an va zoh le arfi nih a hruai hna le arfi hruainak zoh ti loin siangpahrang inn ah minung ruahnak in an va lut le cucaah kum hi ta ngakchia hna an thi hei ti bantuk khan thawngṭha kan chim le tu zong ngai hmanh Christmas lai ah a hmaan lomi thawngṭha kha he tiah pulpit cungah MTA hna simi nih doctor hna simi nih BD hna simi nih an chim an chim ṭhan hoi te ko lai. Zei ruangah tiah Bible kha ṭha tein kan dothlat tawn lo cu kha ka van rel rih lai. Cu bia cu siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami hna zong an si ve kha. Zei bia dah an theih? Siangpahrang inn ah direct in an lut lo cu foinak hnga. Annih nih an va kawlmi cu kha a arfi kha kan nichuahnak kan hmuh ṭung len ti le Jerusalem an phan le khoi nan siangpahrang a chuak mi cu khoika dah a si ti an va hal ko hna. Direct in siangpahrang pa in an lu zong um lo le Judah mi nih an rak thei lo te ko si. Le cu an hong kawl tikah hngalh bal lo nih an hong kawl tikah cu bia cu Jerusalem ah a than dih tikah Herod zong nih a theih ve a timi kha si. Arfi hruainak zoh lo in Herod in an va luh zong khi si lo cu kha khuami vialte hna zong kha an si ve. Kha pahnihnak mah cu bak cun siangpahrang a chuak Jerusalem ah a chuak ti kan hmuh ṭung le an ti le kan theih dingmi cu mifim hna khualtlawn an i thawh hlan ah Jesuh a chuak cang. Hin hai kan theih haumi si. Mifim hna khualtlawn an i thawh hlan ah Jesuh a chuak cang. A chuak cangmi kha arfi nih a hngalhter hna caah a chuak dingmi ti si lo cu. Khoika dah a chuah a chuak ti kha arfi in kan hngalh tiah an hong kawlmi si. Le cu tikah cun an theih lo tikah Herod nih zeidah tuah cang? Cu bia cu mi, mi vialte le Herod nih an theih dih. Jerusalem khua chungah mu. Jerusalem ah le an hmu ṭung lo caah an khuaruah a har caah kha Herod nih zeidah tuah? Cang linak tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saza hna kha a pumh hna i a pumh hna i khuazei ah dah Messiah cu a chuah lai ti a hal hna kha. Judah siangpahrang a si caah annih nih le an kawl. Cucaah zeidah a tuah cang ti ahcun Judah siangpahrang kong a si ahcun Herod nih a theihmi cu an profet hna nih chimchungnak bia um theo lai. Tlangbawi hna le Sanhedrin hna le phungbia cawnpiaktu hna nih an theih theo lai tiah a auh hna a timi si. A auh hna i nan i cawnpiak ning ah nan Judah siangpahrang cu khoika dah a chuah lai tiah an ti. Mah kha pakhat cang nganak annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah an leh. Cu profet hna nih a rak chim chungmi kha a si. Le kha Micah nih a rak chim chung cangmi kha si i ka chim ti lai lo. Le cu tikah cun kha mifim hna kha Jerusalem an phak tiangah khan arfi an zoh hrimhrim lo. Arfi nih a hruai hna lo, a arfi an hmuhmi tu kha khuachak lei ah a si. Cucun an va kal tu kha si ti kha pakhatnak kan theih dingmi si. Arfi zoh loin siang an minung ruahnak hin siangpahrang cu Herod sinah a chuak theo lai an ti le Herod in an lut le tinak kha a si lomi si cu le kha khan mah ka zawn te mah cu bak cu mah ka zawn te khan ka van tenh ta lai i khaka na si te he khan ai pehtlai in nihin ni caan kan thawngṭha chimtu hna nih an chimmi mi cu zeidah si ti si ahcun arfi kha an zulh a pakhatnak a point a pahnihnak a step ahcun arfi kha zoh loin cheukhat nih thawngṭha an chim nan peh ṭhanmi cu arfi kha zoh loin a Jerusalem cu khuapi si caah Jerusalem lei tu a chuak ko lai ti an zumh ruangah Jerusalem lei tu an fuh tikah arfi a tlau. Ah. An van chim mu. Jerusalem in a van an van chuah ṭhan te khan arfi kha lang ṭhan cu mu. Mah kha Jerusalem tikah khan arfi a tlau ti ti Bible nih mah kha kha arfi a tlau timi kha langhter bak lo. Kan chimmi kha van fianter ta ka van duh si. Siseh siseh. Kha mah kha bak kha kha kan kan tlaih thiam hau mi si. Le a ngai ngai te ti ahcun mah kha bak khan Herod siangpahrang nih a theih cang cu mu. Judah siangpahrang khoika dal a chuak ti kha theih cang tikah pakhatnak ah zeidah tuah ti tu ka chimmi anmah Judah mi tlangbawi kha tu au au hmasa hna cu Judah tlangbawi mi hna kha auh hna tikah cawnpiaktu auh hna tikah khuazei ah dah Messiah nan timi nan siangpahrang cu a chuah lai ti an ti tikah annih nih Micah nih a rak chim cangmi kha an hngalh caah Bethlehem ah a si lai ti an ti le a ngaite ti ahcun mifim pathum hna nih hin Jesuh chuan an theih tung lo. Bethlehem zong an thei lo. Bethlehem ah kal a fialtu hna hi Herod siangpahrang si. Ngai te cun mu arfi nih a hruai hmasa hna zong a si rih lo hi Herod siangpahrang nih dawhaw cawnpiaktu phungbia cawnpiaktu hna sinin a hngalh cang caah Judah siangpahrang a si ahcun an i cawnpiak ning le profet hna nih an chim ningin Bethlehem ah chuak ding a si tiah amah nih a chimh hna cu. Lekha pakhatnak mah cu hnu ah cun zeidah a tuah rih tiah cun caang sarihnak a rel lai. Cucaah Herod nih cun nichuahlei mifim hna cu a thli tein a kawh hna i kha tlangbawi pawl a ton cang hna ti. Cu hnu ah cun mifim pathum kan ce tikah pathum ka chim ko lai i mifim hna kha zeidah a tuah a thli te bak in a tonmi hna si. Herod nih hin le zei ruangah ti ahcun Mizo Bible le bang ahcun zei a ti ti ahcun Kha mifim pathum hna kha a ton hna i a ti. Arfi cu zeitik caan ah dah nan hmu tiah kherhhlei ngai in a hal hna ti. Kha arfi an hmuh caan kha mu. Le Jesuh chuah caan cu arfi an hmuh caan kha a si lai ti cu dawh Faro nih theih cu. Zeicahtiah khoika thla a chuah lai ti si lo le khoika thla a chuah a chuak ti kha arfi in kan hmuh an ti caah arfi an hmuh caan le Jesuh Cikhat ten ka battery ka van thleng ta ka van sat ta la mu battery ka van ta lai ka Sa battery van thlen karlak ah van hngak rih hna usih law. Bible discussion timi hi Bible a um ning dan tete kha chung sining dan te kha mah kha fiang deuh in uh, lehla kan ti lai cu si. Kam khat Kha ka pe lai mu. Si. Si. Ka aw fiang maw? Fiang. Ka awi thei maw? Thei thei. Thei kha. Asiah cun le zeitik ah dah arfi kha an hmu timi te kha a hal hna. Le cu tikah cun ka van rel lai i kha zeitik set ah dah arfi kha a chuak ti kha fiang tein a hal hna. Cun Bethlehem khua ah khan a kalter hna i Bethlehem khua a si va kal u tiah a fialtu hna kha Faro si, eh, Herod si. Ha a ti hna i va kal u law ngakchia kong kha ṭha tein va hlat u. Cucaah cun arfi nih a hruai hna ṭhan hlan hmanh ah hin Bethlehem khua a si lai ti kha profet hna nih an chim bantukin Bethlehem khua va kal u tiah Bethlehem khua kal a fialtu hna zong kha siangpahrang pa hi si. Kha ka van pe rih lai. Cun nan hmuh tikah rak ka chim ṭhan u law kei zong amah cu ka va bia ve lai tiah a ti hna. Cucaah mifim hna nih hin Bethlehem ah a chuak ti an hngalh ca zong ah si lo. Le cucaah cun Bethlehem ah dawh a chuahnak ding an Bible nih a chim hi va kal u law ṭha tein va kawl u law nan hmuh tikah rak ka chim ve te u tiah bia a cah hna i a ngaingai te te cun tlangbawi hna nih an chim zong si lo. Herod nih a kaltermi hna si an kal kha cangkuanak siangpahrang nih a ti hna bang cun an kal kha arfi hruai zong si lo siangpahrang nih a ti hna bang cun an kal a fial hna caah a si an cauk ah profet cauk ah Bethlehem ah a ti caah Bethlehem ah va kal law ti a fial mi hna si kha cun kal rih lai cun nichuah lei ah an rak hmuh cangmi arfi kha ha lam a hruaitu hna arfi si lo cu an rak i thawh hlan i nichuah lei i an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmai ah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir ha nichuah lei i an rak hmuh cangmi arfi kha Herod nih Bethlehem ah va kal u tiah a ti hna i Herod fial ding i an kal bak in lam hmanh a thei lomi hna kha Izipt nichuahlei an rak hmuh cangmi arfi kha ruah lo pi ah an hmuh ṭhan a timi si. Le cu an hmuh hnu ah voikhat hmanh arfi zoh lo in an pial an kal ti lo. Le arfi kha an hmuh ṭhan caah lunglawm taktak lawmhnak in an khat kha ka van zoh lai. Siangpahrang nih a timi hna bang cun an kal cun nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmai ah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir kha. Ngakchia umnak cu a dir bak khoika pial le pial um lo a kal bak i an hmuh ṭhan hnu tu ahcun a chuahnak bak ah khan a dir kha ka van rel lai mu. Arfi kha a lang ṭhan i an hmai ah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i na biahalnak pakhat ka van let lai. Caw rawl einak kuang ah si lo. Mifim hna nih an va ton cu inn ah si cang cu. Le tukhal hna tu sin tukhal tu nih khan vancungmi hna nih tukhal hna sinah an i phuan tikah tuzan ah nan ca khamtu a chuak naute cu nan hmuh lai va kal u ti le tukhal hna tu nih khan caw inn ah an va hmuh. Caw inn ah mu tukhal hna nih le hika zawn te ah pakhat kan fian dingmi cu tukhal hna nih an hmuh ah khan zei kan ti lai mizo holh cun zei a ti lai tiah cun tukhal hna nih an va hmuh lio ah khan nausen a ti lai mu Nausen ti cu zeidah si ti cun ngakchia te ti si. Bawhkeuh te tiang si mu. Cu tukhal hna nih cun a chuah zan ah an va hmuhmi si. Le asinain zeidah um tiah cun mifim hna nih an va ton ah kha cun ngakchia a ti lai. Le an tonnak inn zong ai khat lo. Kha ka van pe lai. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an va hmuh. Naute si ti lo cu ngakchia. Le mah belte cu Baibal nih a ṭial lo caah thla thum maw si maw zeizah dah a rauh ti kha cu keimah zong nih ka va thei kho ve lo na mu. Mirang Baibal ca nih Le amah belte cu bawhkeuh ngakchia naute si ti lo ngakchia si ti kha a Greek holh zong ai khat lomi si ka van chim te lai. Le kha arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vung hmuh. An khuk an i bil i an biak. Khoika ah inn chungah cacang caw inn si lo. A fawinak cun anmah an umnak inn bang ah si cu. Inn ah dawh an va hmuh cu an biak. Cun an zal chung khan laksawng an i chuah i an pek. Cun an laksawng cu sui le frankincense le zihmui le mura zihmui an si. Pathian nih an mang ah Herod sin i kir ti lo dingah khan a chimh hna i cucaah lamdang in an rak kir kha a si. Le na van ka halmi te khan zei ruangah dah na biahalmi pakhat te khan zei ruangah dah zei dah ti cu an mang ah khan Pathian nih khan an kir lai lo khan a hngalter hna tuan khan a hngalter hna lo ti na kha van i tel sa khan mu tuan an kal ah khan cun pawl adang pastor pawl nih thawngtha an chim tawn ning he pehpar khan a si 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 van halnak ka si i atu na van chim ning khan cun Atu na van chim ning khan cun mah kha cu a fiang ko cang. Kha question ka ṭhohnak kha cu a dang pastor thawngṭha chimtu an kan chim te arfi an zulh le Si si si. Arfi kha zoh lo kan Herod Jerusalem lei ah an pial timi kha si tikah khan mah ruang question ka ṭhohnak cu zei ruang ah khi ka le an pial ding a si ahcun Pathian nih an mang zong in a chawnh hna lo timi kha question kha ka van tuahnak kha si. Ota ota si ka van theih thiam ka van theih thiam. Ka van thiang ko. Le kha na awdin ngai le ka van pe ta la ti. Le mah kha bak ah khan atu atu ka chimmi kha cucaah Bible ca kan ti tikah hin fiang tein kan tuah thawn lo tikah khan lam hna tlauter bantuk Pathian hruainak arfi an zoh lo caah hei ti bantuk cucun anmah nih Pathian hruainak an zoh lo caah kum hnih tang ngakchia an thi ti bantuk hna hi kan chap tawn le a si lo bak mi si cu kum hnih tang ngakchia an thihnak ding kong cu Jeremiah nih ṭha tein a rak chim chung cang cu le Jeremiah nih a rak chim chung cang mi cu zei a si ti ahcun Jeremiah 31 nak ah Oh Rachel tefa hna nih mah ṭahnak an phan e ti tuai pawl kha hi Pathian pale ning a sinak kong le an thihnak ding kong an ṭah ai Ramah khuachung ah ṭahnak a thannak ding kong te hna hi Jeremiah nih a rak chim chung diam cangmi kha si. Le tuni ka van chimmi te kha an biak i laksawng an pek ti. Le mah kha ah khan kan van theih dingmi te cu Bethlehem le Jerusalem hi menga a hlat ti si. KM in pakua hrawng sen ti le mu. Le menga Jerusalem in Bethlehem hi menga hrawng te ai hlat mi te ah khan Herod nih a fial hna hnu i an chuah bak khan a arfi a hung chuah ṭhan tu kha si i mah kha arfi nih a hruai ning an kal i Jesuh umnak inn cungah ti sang cu mu Jesuh umnak cawrawl si lo inn inn cung zawn bak ah a dir i cu ahcun an luh kha si ti kha hong fiang le mah kha zawn te ah khan mah kha karlak i na biahalnak chung zong ah khan kan van theih dingmi cu Baibal nih a ṭial lo caah Jesuh an va ton ah hin Jesuh hi thla zeizah dah a si hnga ti cu a fiang lo. Amah belte cu a karlak caan ah khan anmah lei an hung kir ti lo tikah Herod nih a ruah pengmi cu zei dah si tiah cun aw anmah arfi an hmuh caan le kha an rak kir ti lo kum hnih a rauh tikah cun Herod nih an kir ti lo ti a theih tikah kum hnih tang ngakchia a thahter hna tikah hin zarhkhat ni sawsawh luklak hi ti a kalmi cu a si lo ti kha cu hong fiang ko cu mu le Bible nih a ṭial lomi kha cu a caan kha cu kan va chim kho lo le Le amah belte cu mah hi zawn te a van langhter ka duhmi cu zei dah si tiah cun atu ka chimmi kha tukhal hna nih an va hmuh kha cu ngakchia bawkeuh bak si a chuah zan ah si mu. Le asinain mifim hna nih an va hmuh tikah khan Mary nih anmah umnak inn te bak ah ngakchia cu ti cang cu bawkeuh si ti lo cu ngakchia cu Mary nih a pommi kha an hmui an biak a ti caah khan a Greek holh ah hin zei a ti tiah cun Judah hna tukhal hna nih an va chimmi ah khan Greek holh ah khan bawhkeuh timi kha prophos timi hman. Prophos ti cu ngakchia chuak ka te mu puan te an zual mi te kha mah kha kha tukhal hna nih an va hmuhmi kha si. Le asinain mifim hna nih an va hmuhmi kha cu naute timi a hong simi kha cu infant kan ti hnga ma mirang in mah kha khan Greek holh cun paideon ti hman le a Greek holh zong khan ai khat bak lomi si. Le ngakchia chuak ka sem ka khi cu a si ti lo. Thla zeizah dah va si cu kan thei lo. Le amah belte cu Herod nih amah kum hnih tang ka thah hna ahcun kum hnih tang a si ahcun a thi lai ti a theih caah khan hi a bawhkeu rumro khan an va biak le ti phun khan a cawrawl einak kong cawrawl einak kuang hna i mifim mi hna va biakter ve thulh le arfi hruainak an zoh lo le hei ti phun kha cu Bible a si deuh lo. Le cucaah cun a tawinak ka van chim a si ahcun le mah ka zawn te ah khan mifim pawl nih an va ton tikah khan cun khaka zawn ah khan Mirang Bible caan hika hin bia kan ruahnak van fianter chap ka duhmi cu baby ti zong a si ti lo the young child ti bak in khan a ṭial cang. Mah mah te kha maw ka van fianter Si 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 si. Young child ti khan maw. Oh. Le ma cu cun zihmui kong kha cu atu ka chim bantuk khan tampi ka chim ti lai lo hi sui nih hin siangpahrang a sinak a langhter tiah an ruah i cucun zihmui hi khanghthawinak caah a hmui dai kan ti lai cu ti zei bantuk biaknak paohpaoh nih biakṭheng ah an khangh tawnmi zihmui a si caah Jesuh Khrih hi raithawinak i ai peknak ding kong hmuhsaknak a si. Cucun frankincense zihmui te hna mura te hna nih hin an thih tikah an ruak kha thu kho lo dingin an rak i toihmi si caah Jesuh zong misual khamnak ding a thih hnu ah thihnak he a thawh ṭhannak ding amah Jesuh sinak langhtertu laksawng a si ko ti kha an ruahmi cu si. Cu vial cu si ko lo maw? Se mah khakha aw hitin van si ko seh law atu na van chimmi chungah khan atu zan kan hal duhmi kha van tling dih ko. A van fiang ngai. Arfi an zulh le zulh lo kong an tlau le tlau lo kong ti bantuk a van fiang ngai. Mah mifim pathum nih Jesuh Khrih an va tonmi kha teh lamhlapi bak ah an van thawh le an van ton hnawhchanmi kha nihin ni caan zumtu sinah zeitindah mah nih khan apply an kan tuah ve timi te kha mah te kha a donghnak ah van si ko seh law kan i sai lo timi te kha. Annih hi atu ka chim bantuk khan Balaam chan in siseh anmah an biaknak chung siseh vanlei fimnak vialte arfi vialte hna zong hi an zoh tikah an theih bakmi cu zei si ti ahcun arfi cungah nawl a neitu Pathian arfi te hna a sertu Pathian mu a um ti khi an hngalh tinak si mu le cucaah cun zeidah an ruah ti ahcun kha cucaah cun Pathian nih a sermi vialte hi amah kan hngalh khawh nakhnga mu amah tinhmi kan hngalh khawh nakhnga ding caah a sermi si ti an hngalh bak caah atun kan chim cia cun Khrihfa an si lo hei ti ko si Khrihfa hmanh a si lomi nih khan van arfi le thlapa tiang nih cungah hin nawl a neitu le a sertu Pathian le hi vialte sermi thil vialte hi amah kan hngalh khawh nakhnga ding caah bawmtu cawnpiaktu an si ti kha an hngalh. Le Pathian nih sernak kong kan kir si ahcun Genesis i arfi le thlapa a ser hna hrimhrim ah khin zei a ti ti ahcun Pathian zei ruang dah a ser ti ahcun minung nih hin a ti cu zeitindah ni le caan ai thok i ha zeitindah ni le caan ai thok i kum le caan hi zeitin thla ai thok ti an hngalh khawhnak hnga ding caah Pathian nih van ah ceunak nganpi pahnih a ser a ti cu. Le cucaah cun arfi le thlapa te hna an zoh tiang hin sertu Pathian a um i kha ni le caan a um i cu ni le caan arfi le thlapa tiang hmanh khi Pathian tinhmi Pathian palen in kan hngalh khawhnak hnga ding caah a kan cawnpiaktu, fim a kan chimtu, a kan hruaitu an si ti kha an hngalh caah cu an hngalhnak nih cun lamhlapi bakin Pathian pekmi Pathian tinhmi hngal kho dingin an kal. Cucaah tawinak tein chim ka duhmi cu sermi thil vialte hi Pathian caah lamkaltu an si i Pathian tinhmi kan hngalh khawh nakhnga, Pathian dawtnak kan hngalh khawh nakhnga, Pathian sining kan hngalh khawh nakhnga ding caah fim a kan chimtu, lam a kan hruaitu si zungzal seh ti kha. A donghnak bik ah pakhat te ka van chimh ta lai, biahalnak a leh lomi te kha. Cu arfi cu zeidah a si hnga ti te kha te. Kha Bethlehem arfi hi atu khoika dah um hnga? Zeidah a si hnga ti kha biahalnak um lengmang i caan zong tampi um ti lo caah ka van dongh lai i le hi arfi hi Jesuh Khrih min bak hi Daryl arfi ti si. The morning star mu. Le cu caah cun Lucifer hmanh hi van i rak um lio ahcun the morning star ti bak si. Cucaah mah hi arfi hi amah mifim hna hrimhrim nih khan zei zei an ti? A hmelchunhnak a arfi an ti cu. Hmelchunhnak arfi ti lawng si lo cu mu. A arfi ti bak si. Le a arfi ti a si ahcun kha arfi kha Jesuh he pehtlaihnak a symbol ti dah si ko cu. Le a arfi kan hmuh ti bak si cu mu. Arfi sawh si lo cu a arfi kan hmuh ti si le. Cucaah cun Lucifer hi Pathian nawl a buar caah deirel arfi sinak in vawlei an van thlak. Le Lucifer ti cu deirel arfi ti dak si mu. Le Jesuh Khrih kha Pathian arfi ceu a si caah Mary pawchung i a chuah hlan in Israel mi hna kum 40 chung ramcar an kal lio zongah ceu in a rak hruai hna i cu Pathian ceunak kan timi le hi a ceumi a arfi timi ceu hi a original Hebrew holh i a chimnak zongah hin ai khat ti si a sullam hi ai khat ti a si caah hi arfi zong hi amah Jesuh ceunak a sinak kha hmuhsaknak a si i a kan hruaitu a sinak le nihin ni ah taksa nung ti hlah hmanhsehlaw Thiang Thlarau cu nifatin nun a kan hruaitu Pathian ceunak a sinak kha cucaah ceunak chungah um u ti bantuk Jesuh zong nih ceunak a sinak kong vawlei ceunak keimah ka si tinak kong vialte kha hi arsi zong hi Jesuh Khrih ah a tling ko. Cucaah sermi thil vialte anmah hmanh nih Pathian fimnak a neimi hna nih cun lamhlapi in sermi thil vialte nih a hmuhsakmi hna kha hmu dingin Jesuh va tong dingah an kal i cucun kan siangpahrang a simi Seba siangpahrang zong sorry Solomon hmanh kha Seba siangpahrang nu nih lamhlapi in laksawng tampi put in a va ton tikah Jesuh nih zeiti ni donghnak biaceihnak ni ahcun thlanglei Seba siangpahrang nu hong dir lai an mawhchiat hna lai zeicahtiah anih nih cun Solomon fimnak a hngalh tikah laksawng tampi lamhlapi in a kal i a fuh i a va ton. Solomon nakin a lian ngan deuhmi nan siangpahrang nan sinah ka um nain ka sinah fimnak nan cawng lo nan ra lo tiah Jesuh bak nih Matthai ah a chim bantuk te khan sermi thil vialte hi Pathian kan hngalhnak le Pathian duhnak a kan hngalhtertu ah lamkaltu a si zia kan hngalh i fim kan cawn khawh nakhnga tu ah cun cu arsi zong cu nihin ni ah kan nih nih arsi kan arfi kan hmu ti lai lo. Jesuh Khrih kan ceunak a sinak le Thiang Thlarau hi kan nun lamhruaitu a si ko ti te kha a donghnak bik ka van chim duhmi siseh law lawmnak tampi ka nei. Siseh siseh ka hin kan caan cu van kal ngai le keimah nih tlawmpal te van fianter ka duh na chap duh si kan van chap than te law. Tunai ka van chimmi chung te kan van fianter ka duhmi cu tuzaan kan biaruahnak ah ai pehtlaimi si i a biapit caah khan Thawngṭha chimtu hna nih an kan chimh tawnmi cu mifim hna nih khan arfi kha an zulh. Arfi an zoh lo tikah lam an tlau ti kha cawnpiaknak a si. Cun an bia a um tawnmi cu Jerusalem ah a chuak ṭheo lai tiah an zumh caah Jerusalem lei kha an va panh mu. Mah kha si kha kha lam a pial. Cucaah cun Khrihfami kan sinak zong ah hin Pathian nih an kan hmuhsakmi lam te kha zoh loin khattalei khattalei kan zoh a si ahcun kan tlu kan tla lai timi tahchunhnak bantuk in khan mah kha arfi mifim pathum hna pehpar he zong khan cawnpiaknak kha a si tawn. Le mah kha cawnpiaknak te kha vei Bible ning te cu a van si lo le nangmah na hmuh ning zongah Jerusalem ah hin a chuak ṭheo lai tiah an zumh caah khika lei khin an pial le Herod sin tu ah an tang timi te hi mah te hi na zum maw zum lo vei zeitindah fiang deuh in na van chim ding um ve lai maw? Hika zawn te an chim tawnmi hi. Mah kha kha cu atu ka chim Jerusalem ah hin an van panhnak he Jerusalem ah a chuak ṭheo la ti an ruah ruangah maw an va panh ve mi si hna. A si lo. A Bible ca te kha mu. Kha. Ka van cang hin a ka rel lai mu. Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahnak lei i a chuah nichuahnak lei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah atu hi kan ra. Kha arfi an cawnmi arfi nih khan Jerusalem lei ah a chuak ti kha cu a langhter cia cang. A van fiang thiam dak maw? A arfi an hmuhmi nih khan Jerusalem lei pi ah a chuak ti kha cu arfi an cawnmi nih khan an hngalh cang. Cucaah Jerusalem kha an hung panh bakmi si. Le Bethlehem zong cu Jerusalem in atu ka chimmi menga te lawng ai hlat cu. Le tahchunhnak ah Hakha siseh law Hakha an cawbuk te ko si a fawinak in mu. Le Hakha lei an hung panhmi Chin pi ne he te ko si a fawinak in pi ne si cang cu mu. Le mah kha Jerusalem pi a chuak ti kha cu an arfi hmuhmi nih khan he a fiang tein hngalh cang an hngalh cang caah hngalh cang tein Jerusalem an hung panhmi kha a si. Minung ruahnak in Judah siangpahrang si caah Jerusalem a chuak la le hei ti phun nih an panh kha cu a si lem lo.